Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Education Forum or gurupor báiyain. Ítar hotá fúnile guccá uçé añárattú. Tikra gorí guccá uçé. Íte uggúa honó siyasatdan no. Hotá hoibó de direct politics asé, degree, activities dilla gorí adde. Honnúa nam dóri hoó mana. Data tahijja. Ítare beci analyze gora giyé, beci sóic gora giyé, beci báfaye giyé, beci ekkán ítare situation or uore asé, beca beci buza giyé. Íte honó hazor manúic no. Íte hotá hoibó de direct leadership dilla gorí. Yián koumore hoi domor, mor side Karaingor báiyaindore hoi domor. Híya baade báiyain, ziín gom marer hín zasé galor uore gom mare ókkol. Ek lombor koumor situation ore hótara gorí félai der bútore íta asé. Mui tuáñrare hoi dahám de. Mor side Karaingor báiyain beggín asé de ítarare hoi dahám de, añárar foila lomborot golot made hótara gorí félai añárar situation ore íta asé. 2012-r mamalare. Hoito faro né tuáñra. Ítare héddur uddá analyze gora giyé, ítar hotare héddur starting goijjé añára. Ehón montí ze galottí ze hotágin niyalar, tar kussát made siñát uddá nai. Tar kussát siñát uddá nai de. Buijjó né? Tar bái Iliyas uggúa asé. Saiyó, beca beci siyasatdan, elomdar héng hoibá. Kéyal goijjó. Walekin inore siyasatdar, elomdar buli hoi mana zadde óile, koumiyoti adde, koumor media adde, koumor zobin. Ar sistan ói zabe goi. Kéyal goijjó. Ine beggín hoi faitto, beggín zani faitto. Ítarar bútore ekkán sóic accíl de keén hoilé, tinnúa sairgúa manúic loi goillé, koume modot no goríbo, modot goríbar zaga yó no faibó, modot goríbo de zaga hín añára bon goijjúm, ar bon gorí félaiyum, ítarare tagot foijjonto no diyum, añárar sóic táke fán, añárar ham táke fán, añárar zasé fati ola táke fán, koumore híkka fuain di, koumore aste aste zasé kessú pablik kom, tarattú elóm nai, híyan tarar zoban thík noile tarattú elóm nai, koumor pablik zasé aste aste añára inore zasé mumikka loi aiccúm. Héng hoi ítara koumor situation ore ki gorí félaiyé? Ekku hanzam mari telam made, telam made, tam made, Rohingya Salvation Armyr fissá zasé, dahait mata adde zasé, sur mata adde, binza mata adde, tararttú héng goitte goitte, e duniya bor eddur uddá foóñsai diriya. Kéyal goijjó, foóñsonor baade ítara taijjil de ki, añára fati ola, añára elomdar beggín uggúa ói gile mottor koume ki gorí faribó? Héen taijje. Tóile Rohingya Salvation Armyre fottí mudai mudai zasé modot no fafán, ítara ham híba goijjé, híba sistem banaiyé yó. Juwan statement niyala, tilimor lombor tuli diya, ar koum ókkolore zasé dóñk diya, dóñki diya, ar koum ókkolore zulum gora, in dolla bodolla siz zasé, in beggín goijjé. Híya baade íte ekkán hotá hoilde monot asé né? Wakaruddin foila lombor made Saudi Arab doura gorí baade íte ekkán hotá niyalail. Tuáñrattú monot asé né, ozani mui yián tuáñrare zanai dom. Mottú buk fing nai báiyain, saiyó kéyal goijjó. Mui fara no. Faraye kum maille mottor mumikka tana de fissá honodin zai no fare fara. Buijjó né? Kéyal goijjó. Híya baade íte hoiyé de ki, Mog zodi añárar zobinot táa foredde óile, Mogottí zodi tairon zaadde hók boni baji de óile, añárattí hók yián faa foribó. Kéyal goijjó, íte hoilde hotá yián. Yián monot asé né tuáñrattí Rohingyattu? Híya GRC no bane. Híya GRC banibólla program gorédde ítara. Kéyal goijjó. Héen, zomon made íte hoódde ki, zodi añára koum tíya beggíne suni gorí zade miliyade zodi, ziyán ze namolla añáráre maijjé, nam híyanore ek kinare eri, Añára zodi Muslim buli hoi, zodi Mogor fúañti zodi tháiransa lomiyo buli hoi boni zargói de óile, yián keén buzó, yián gorí faille bála no né, héen goiyá de ekkán no fán gorí de ekkán point dilite. Kéyal goijjó. Buijjó né? No fán gorí ekkán point dil. Ótene hiya Rohingya Salvation Army no gole bálla goillí. Rohingya Salvation Army hiya goillí. Goli baade noya noya. Ótene te héen somot koume itaráre hoiyé de, bicí maincé anzam diyé, Australia ttí, ikkáti, ikkáti bicí maincé anzam diyé. Anzam di baade beggíne hoódde, aikká fore maijjé maijjé. Gura Mondu zila, gura beggíla edin koum maijjé de, ére uddá zate tuáñra party ola ókkole inke hotá hoór monti ai. Héen hoi itará bicí anzam dil. Buijjó né? Anzam di baade itará uore anzam cúru. Anzam fori baade ite hoódde, añárattún aró tuáñra buzóinna óile, añárattún aró tuáñra zasé digiri loiya óile, añárattún aró tuáñra zasé manúic ókkol, activities óile, tóile tuáñra goró, añára sai táki. Héen hoiyá de, itará ZRC bani koumor situation ore ki gorí felaiyé, ettorfiya gorí felaiyé. Hoité faro né tuáñra iín, koumore homot de. Ettorfiya gorí koumor uore thé gorí zulum gorá bái atin. Atóine zulum gorá bái, héen híndilla gofá za zaigói baade, itará thaime thaime ZRC baner buli hoi, ZRC r bútore beggín ki goijjé, bidecór mazé manúic ókkol decótti niyoler. Bák, bák, bák niyoler. Hínor foto ókkol loizai loizai, ZRC ókkol ókkole manúic ókkol Saudi Arabor mazé zimmadar ókkol banai banai, e zasé, añára uggúa tuáñra endilla no hoilam, ARU re ZRC kuk gorí felaiyé, héen uggúa hotá no hoiya. Kiyá itarar brain uçer, hon tarar, tahijja tarar, itarar brain uçer hiya. ZRC re ARU kuk gorí felaiyé. ZRC r power kessú nai, beggín, ARU r power kessú nai, beggín ZRC power héen hoi. Iín fora bili basaiyó, héen hoi baade. Hétte kunó thaimor mazé dece bidecor mazé manúic ókkol beca beci niyoli zargói, itarátte moza ói giyói. Moza ói baade, héen somot mazé manúicore ham gorer né ham gorer, hínde foto ókkol loi loi zasé manúic ókkol duniyar mazé sebelaij gora cúru goijjé itará. Hoódde añára zasé Al Jazeera loi ham gorir, Al Jazeera news or mazé zanair. Eén gorir Al Jazeera news loi zasé añárar message ókkol do, ita na ki nam? Dui cúkkur hoó fallaiya. Hítare reporter banaiyé, enor media banaiyé, Wakaruddin thaime thaime zade ze, here doura gorer foicá horilla, here monti monti aiza zagai, ZRC foicá na buli hoi, Kuran Córif bicár diyum buli hoi, he nang hotá hoódde no niyoliya, he thaim híba madiya, kéyal goijjó iín. Tóile aziya ze hotá ba hoór, iín kussát mazé cen nai de hotá no. Sai hímmotola bera ainóle, hímmotola fuainóle, hímmotola ceñrola morot fuainóle, híndilla manúic banai ati ati ar fati banai da hosai. Kéla hotá niki? Galot hotá asé buli hoi, ettráñcco ekkán sira gal asé buli hoi, monor issá mozon hotá hoódde. Hé? Hínor quality asé né tuáñrattí? Hínor elóm asé né tuáñrattí? Hínor demak asé né? Hé? Aziya tuáñra horé moicce goi, tuáñrattí hotá iín kiyólla hoó forer aziya? Hé? Toó aiyédde kiyólla fon no dórór? Fon dórileyo tuáñra aziya eite faribá né? Tuáñra saf bak, tuáñra saf bak di faribá né? Koum adde sel dibe se. Hé? Kitá aijjó tuáñra? Hé? Hondilla situation borbad gorí félaiye koumor. Tuáñra kitá aijjó? Tuáñrar hotáye, tuáñrar zasé zobane, tuáñrar demage hoódde kiyá? Hé? Tuáñrattí de fon dóribar thaim aigiyé goi. Ó tahijja, tuáñrattí fon dóribar thaim aigiyé goi. Kiyólla? Tuáñra koumor ham kiccú no goijjó de nai, koumore beiccó de baade, koumore háiyo de baade, koumore dóngco goijjó de baade. Tuáñra beggín mili, ek lombor tui, dui lombor zasé Wakaruddin. Tói né? Ek lombor tui, dui lombor Wakaruddin na. Buijjó né? Tin lombor zasé Nur Salam ma de Tuain King. Iín uddá tuáñra milon nai diya. Téla tili maramari diyó de. Tói né? Téla tili maramari di. Iín hotá hare hoódde héen goillé tui, ui tará ruwa hondoráre, global zasé manúic hodún asé dé híinoré. Híba mazé Tuain King kiyólla no aiyé, Suiman kiyólla no aiyé, tui asó de etolla. Tuáñgin kiyólla no aiyé, Cemang kiyólla no aiyé, tui asó de etolla. Iín añára hoi no fari bóli mone goijjó né hono? Iín beggín hoi fari. Ar tai na? Yá baade yó tuáñra hodún zasé kessú báiyain, itará tanile adde, tuáñra hodún mili konfarens gorér bóli koumor hodún hañsé hodún boki zuki goijjó goi de iín. Te tuáñra sur adde bínza boni giyó goi de yián, ze tonzimoré tuáñra sur adde bínza banabaiyo, hé tonzim adde hé self defense íba aziya koume hoddúrot tuli ainné. Tuáñra none goijjíla de felain yián. Yián tuáñra goijjíla de none felain. Honikka duniyar mazé honikka goijjíl de asé, accíl né? Tuáñrar zobanottí, tuáñrar clear voice ottí, tuáñrar WhatsApp clip ottí, tuáñrar video ottí, tuáñrar interview ottí. Taim mozin zasé ekkuare 2022 fan. Tuáñra goitté, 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 goitté ekkuare manúic uddá lagai dila. Rengunottí búti dóri, beggílattí berai surai dóri, Rohingya Salvation Army re hótom goríbolla, tagot no óibolla, maincóre dómki diya, foicá gorí tuli no faribólla, no goré de ekkán ham asé né? Tóile híba keéngorí dóra óilo, keéngorí kuppale mukabela gorér? Allah subhanahu wa taala razi asé de tolla. Iín beggín Allar power, iín beggín Allar uore yekin, iín Allar hákigot. Tuáñrar bútore kuppar nosol adde, kuppar luwa kuáñri asé de tolla. Tuáñra aziya monor issá mozin, kuppar luwa kuáñri mozin tuáñra héngori adde, tuáñra solot de tolla, tuáñra luwa kuáñri decot foóñiccó goi de tolla. Añárar de luwa kuáñri nái dec, añárar gán luwa kuáñri dec de no. Iín báfa foitto de. Luwa kuáñri dec de no. Eé, sorbosol siyasotoré, milanoré, hotáre, beggínoré milai adde zasé, luwa kuáñri híkka loi zai adde zasé, tuáñra e decor mazé bicí luwa kuáñri asé buli hoi, yián tuáñrar bafor dina dec de no, yián añárar kanun de no. Zar zar dec tákte tákte, zar zar zate tákte tákte, luwa kuáñri de beggínottí asé. Tuáñra hé luwa kuáñrire añáráre daháile, añáráre fiyata goille óibo né? Hínor demak añáráre tuáñra estemal goille óibo né? Iín báfa sini accíl né tuáñrattí? No accíl to. Aziya tuáñra ze ham ín goijjó, ek ek hamor mazé ze koum ín moijjé, ze koum ín duk faiyé, iínor hótifuron de tuáñrattí diya foribó. Iínor hótifuron de tuáñrattí diya foribó. Kiyólla? Ere monti ai ze bácon ín dór, ín bácon ín to ekkán hono hofán, gura fainde zasé, duniyar uore zasé, fanir mazé dile zasé, tappur tappur baijja baijja kéla ówa. Buijjó né? Híndilla gura fainde dile zasé, fanir mazé kéla efán hotá hodún hoódde. Índilla noó to. Há? Zobin azab goijjé fán gorí, de faáti toiyar goijjé fán gorí, tar baade international law mazé ham goré fán gorí, decór bútore íbaré zodi túramura cíkka tá diya de zasé, zodi banaiya de, zodi international law mazé zodi beggíne milamisi hoóde gorí aní de óile, etodin baade thaim honnánot aiyar de hoódde? Honnánor mazé aái hoódde, tui thaim honnánot? Ín kiyór hotá hoór? Hé, bemurot, beinsán, beforda zoban. Hé? Hon thaimor mazé aiyar de hoódde tui ín hotá? Hé? Ki asé de tuáñrattí? Hé? Koumor muúntu házir ó. Ziín koumoré 2012 dóra besi gani foicá gorí loiyó, híin házir ó. Buijjó né? Ere ar honó hísab kitab nái. Ar honó hísab kitab nái tuáñrar loi. Sudir ki sudir bormaic ókkol. Bormaic ókkol maincóre dómki diya, Rohingya Salvation Army re binza mata, dahain mata, cyclone íba loi, faáti bani, íbare honí mikká modot goittó no diyum, tagot óito no diyum, kessú no faijjum, highlight ói giyói duniyar uore ekkuare, Allaye ekkuare furi, fil banai ekkuare koumor fos uddá dahái, kuppar loi mukabela gorí military re zeto marer, monti aiyé de hoóde Global Unity Youth Generation or zasé meeting bóle ki, taubatilla, nozubilla, zergan ókkol, sudu zergan ókkol, sudu dóura falok kutta ókkol tuáñra, guccó ura hotá iín añáratte hoilé, ar monti aiyé galoré siri siri zasé qualify hotá ókkol hoódde, elómdar bóle, moccát elómdar né tuáñra? Hé? Tuáñra ki cét elómdar? Zara háiya elómdar ókkol? Kuttar nosolottí no hóraf tuáñrar gín? Beggín ebbe tuáñra? Córom nái, háya nái, forda nái. Gura elóm sára zasé, elóm nái de báiyain de beggín zasé, lati maredde muú sai sai. Hoite híin te elóm nái, híin hoite ki buzí, soinya elóm asé de tuáñrattí, sudu dóura gom ókkol. Tom bosóttiya zasé ze plan loi aiccó, hé planor uore koumor uore zasé ze nosol kuc, ekkán koumor uore asóle faikam nái. Asóle ekkán siyasot nái. Monti aiyé de zade beci asé, politikal asé, tiori hotá hoi tákodde. Hé? Sudir háñca firinor fua. Kom beseiya. Sudir dalal hottí. Assalamu alaikum.